Zanim nauczymy się tworzyć pytania zagnieżdżone, zobaczmy, czym te pytania są. Zobaczymy to na przykładzie testu Czy znasz nasze góry? Pierwszy ekran tego testu zawiera najbardziej podstawowe rodzaje pytań możliwe do stworzenia na platformie. Czyli mamy pytania z krótką odpowiedzią, gdzie student ma wpisać konkretne słowo w okienku. Mamy pytania pojedynczego wyboru, gdzie student z kilku opcji wybiera jedną, i pytania wielokrotnego wyboru, gdzie z kilku opcji student ma zaznaczyć kilka, a nie tylko jedną. Natomiast na następnym ekranie widzimy właśnie przykłady pytań zagnieżdżonych, czyli mamy pytanie czwarte, które jest dłuższym tekstem i w tym tekście zostało zagnieżdżonych kilka pytań z krótką odpowiedzią. Pytanie piąte również jest jakimś tekstem, ale uwaga, w przypadku tego pytania mamy zagnieżdżone nie tylko pytania z krótką odpowiedzią, ale również pytania wyboru. I jak widać na przykładzie tego szóstego pytania, ten sposób aranżacji pytania tak naprawdę pozwala nam w bardzo dowolny sposób tworzyć pytania dla studentów. W przypadku tego pytania numer 6 widzimy, że mamy tak naprawdę coś w rodzaju tabeli pokazującej fotografię, gdzie do każdej fotografii student ma wpisać nazwę schroniska, a dodatkowo z listy wyboru ma wybrać wysokość tego schroniska nad poziomem morza. Czyli dzięki temu, że tak naprawdę to pole tekstowe, w którym umieszczamy nasze pytania, możemy sobie w dowolny sposób zaaranżować, to możemy w tym pytaniu wykorzystać tabelę z jakimiś informacjami, gdzie studenci będą musieli te informacje wypełnić. Możemy wstawiać tutaj ilustracje, które studenci będą musieli podpisywać. Tak naprawdę wiele tutaj zależy od naszej inwencji. Jak takie pytania możemy tworzyć? Wejdę teraz w edycję zawartości tego testu i stworzę przykładowe takie pytanie zagnieżdżone. Żeby dodać pytanie do drugiej strony naszego testu, klikam w tym miejscu Dodaj nowe pytanie, wybieram opcję Pytanie zagnieżdżone i klikam Dodaj. Wprowadzam oczywiście nazwę pytania i wprowadzam tekst. I zauważmy, że jest to po prostu zwykłe pole tekstowe, które możemy, tak jak mówiłem, zaaranżować w dowolny sposób. Możemy tutaj wstawić tabelę, możemy na przykład również wykorzystać listy wypunktowane czy numerowane. Ja w tym przypadku skorzystam z listy wypunktowanej po to, żeby pokazać hierarchię tego podziału Tatr, czyli mamy Tatry zachodnie i wschodnie i z kolei wschodnie dzielą się na wysokie i bielskie. I teraz, jeśli w tym tekście chcemy wstawić pytanie zagnieżdżone, to takie pytanie zagnieżdżone wstawiamy zamiast konkretnego słowa. Powiększę może tutaj ten ekran, żeby było dobrze widać, co się tutaj będzie działo. Pytanie zagnieżdżone wstawiamy w nawiasach klamrowych, czyli wpisuję nawiasy klamrowe. Wewnątrz tych nawiasów klamrowych wpisuję najpierw liczbę punktów, która jest przewidziana za to pytanie. Czyli nie jest to numer pytania, numer kolejny pytania, tylko jest to liczba punktów za to pytanie, czyli 1 punkt. Następnie pomiędzy dwoma dwukropkami wpisuję rodzaj pytania. Rodzaj pytania należy wpisać wielkimi literami w języku angielskim, konkretnie wpisując na przykład short answer, jeśli ma to być pytanie zagnieżdżone typu krótka odpowiedź. Na szczęście nie musimy tego w całości pamiętać. Wystarczy, że wpiszemy również wersję skróconą, czyli SA. I teraz tak naprawdę w przypadku pytań z krótką odpowiedzią wystarczy, że po znaku równości, czyli najpierw mamy liczbę punktów za pytanie, później pomiędzy dwoma dwukropkami mamy rodzaj pytania, czyli short answer lub SA, a następnie znak równości i wprowadzamy poprawną odpowiedź, czyli w tym miejscu student ma wpisać słowo zachodnie. Natomiast
Jeśli chcemy stworzyć pytanie zagnieżdżone typu wyboru, czyli na przykład w miejscu, gdzie jest słowo Gerlach, chcemy studentowi dać kilka opcji do wyboru i ma wybrać właśnie z tych opcji opcję Gerlach, to analogicznie znowu piszemy pytanie wprowadzając nawiasy klamrowe. Znowu piszemy, ile punktów przewidujemy za to pytanie, czyli 1 punkt. Następnie pomiędzy dwoma dwukropkami wpisujemy rodzaj pytania, tylko tym razem będzie to rodzaj pytania wielokrotnego wyboru, które należy wpisać w taki sposób, multi-choice, bez spacji wielkimi literami, albo po prostu wpisać MC. I po tym drugim dwukropku wpisujemy kolejne opcje, które chcemy dać studentom do wyboru i te opcje rozdzielamy tyldami, czyli na przykład wpisujemy rysy, Gewand, Gerlach, no i na przykład wpiszmy jeszcze Świnica. Mamy wprowadzone 4 opcje i teraz musimy wskazać opcję poprawną. Opcję poprawną możemy, tak samo jak w przypadku tych pytań typu short answer, krótka odpowiedź, tak samo w przypadku pytań wyboru również poprawną opcję wskazujemy przez wprowadzenie znaku równości na początku. Zamiast znaku równości można również wprowadzić wartość procentową, ale uwaga, wtedy trzeba napisać nie 100% po prostu, tylko procent 100%. Natomiast oczywiście prościej jest wpisać znak równości. I to tak naprawdę wystarczy, jeżeli chodzi o podstawową formę tego pytania zagnieżdżonego. Zmniejszę ponownie ekran i zapiszę zmiany w tym pytaniu. I nasze pytanie jest już gotowe. Zobaczmy sobie teraz, jak ono się prezentuje. Klikamy podgląd pytania i proszę bardzo, mamy pytanie, gdzie na początku student ma wpisać konkretne słowo, natomiast później ma wybrać jedno ze słów z listy. Czyli tutaj mamy pytanie zagnieżdżone typu krótka odpowiedź, tu mamy pytanie zagnieżdżone typu wyboru. Zwróćmy jeszcze na koniec uwagę na to, że dodając pytanie zagnieżdżone do naszego quizu, to pytanie będzie automatycznie przez platformę wycenione na taką ilość punktów, jaką przewidzieliśmy wewnątrz. Czyli skoro utworzyłem 2 luki w tym pytaniu, czy zagnieździłem w nim 2 pytania, jedno pytanie krótkiej odpowiedzi i jedno pytanie wyboru i za każde z tych 2 pytań przewidziałem 1 punkt, to automatycznie całe pytanie zagnieżdżone jest warte 2 punkty.